mis juhtus? Teet! Teet, elad veel või? Teet! Mis asja? Meie põld! Kus kartulid on? No kurat, ma vaatan ka terve see aasta saak läks pekkina. Mis asi see on? Kuule, see on pliit ju! Äkki siin on meie kartulid! Lehm on sees! Tõmmame selle lehma siit siis välja, kuna tead liha ei saa raisku lasta! Täitsa ilus teinena! On jah, täitsa ilus lehm! Mis asja? Rase ka veel! Las ma proovin seda piima! Näe! Limu! Lisa! See piima nüüd ka täitsa hea! Nii hea kohe seda saanti! Pemmi hääl on! Mis hääl? Pemme! On jah! Mis litakas see oli? Vaati, kas ammustab ka või? Ei tea, jah. No kurad! Lasite mul siin pool põlda! Me pole siin midagi teinud! Mis meie? See tuli seal tülevalt sajaga alla! Mida sina elad? See oli pliit, oli alla, siis see oli lehm sees. Kurad, see lehm ei lähe koskile. Nii ilus pliit! Ma võtaks selle kaasa! Mis sa saab pliidi kaasa viia või? Jah, sa ei võta seda! Võtan küll! See, mis on minu maa, on minu oma! Sa ei võta seda! Tiit, tule! Kuulsite? Need on ju need galaktika hääled! Kuhas! See on minu pliit! See ei ole sinu pliit! See on minu pliit! Tõesta! Kus see siia sai? Mina tõstsin ka esimeseks kosmonaudiks! Mina panin enda muiska, panin pliiti ja siis läks tema lendu! Kuule, et ta koloniseerida seal, muska on rase, tal on laps ja tema saab sellega põja. No mis siis nüüd saab? Sul läks sinu pliit katki. Ma ei tea, ma peaksin siis tuue pliidi aitama. Me aitame siin. Tule, tule! Ja nüüd mine sinna siia sisse! Mine sinna siia sisse! Oi! Ja nüüd kolm, kaks, sooja jooma ja sööma.